ja täielikult praegu ohverdab ennast ikkagi meeskonna nimel. Ja et see on nagu praegu loota sellele, et keegi hakkaks nagu vahetusi võtma selles olukorras praegu on ebatõenäoline, et see on nagu see on taktikaliselt ülikorrektselt tehtud praegu. Ja täis pangale ja Karl Patrick peab nüüd kastanit tulet sooma. Ta peaks nüüd ette poole ronima. No ta lähebki vähemalt siin positsiooni natuke vahetas. Ja nüüd on need esi 1, 2, 3 kurvi on nüüd järjest jäänud. Jaa, pööre paremale. Kas ta saab sealt nüüd positsiooni paremaks või ei saa? Ta peab nimelt, et see... Tartu kesklinnas, absoluutselt kesklinnas sees ja õige peha jõuamis selle hetkeni, kui oleme lossi tänaval. Nüüd tõelab Pajure ülikonna tänavale, ülikooli peana on ennast läbi, aga nii, aga Karl Patrick on tegelikult väga õige positsioon, et Oskar paneb nagu lõpu nii palju kui tuleb ja nüüd on viimane kurv ja nüüd keeratakse munaka peale. Nii, näis nüüd palju Karl Patrickul järel on. Nii, siit läheb kohe, aga see munakivi ei ole üldse lihtne, näete, mehed hüppavad seal peal, eks? Aga kas see tuleb nüüd võimalikult raske rauaga võtta? Viimased 200 meetrit ja Karl Patrick Lauk on esimesel positsioonil. Näis, kas ta kannatab ära selle? Tundub, et kannatab ära. Nii, peab tulema. Kannatab ära ja Karl Patrick pajutab ära. Väga äge. Nii. Siit enam teda kätte ei saa. Suurepärane. Ja Karl Patrick Lauk on siis tegemas seda tempu, et võtab ka Tour of Estoniat läbi aegad oma teise etappi võidu ja see on olemas. No see oli nii kinda peale minek praegu, et kui vaatsid, kas moodi ta tuli, et see ei olnud varianti ka, et keegi teine oleks tulnud.